¿De qué? ¡Pulpitos! ¡Qué padre! Pues ¿cómo vinieron aquí? Chicos, están súper suavecitos y tienen sus caritas enojadas. Y cuando los volteas tienen varios colores. Este rosa con azul, un azul marino, esto es un gris blanco. Y si lo volteas tiene otro. Para Puedes. colgar. Mira, es una pastilla. Con un vestido. Este lo voy a dejar aquí. Son muchos colores, son del color arcoíris. Y aquí les vamos a dejar. Son montones. Vamos a hacer un castillo. Se murió un rato. Chicos, ya vamos a mostrar los colores. Este es el color rosa y este es el mismo pero volteado. Este es este pero volteado. Este es el amarillo y este es el naranja. Son el mismo. Cuando los volteas son el mismo. Este y este son el mismo. Este y este son los mismos. Estos también están volteados. Tengo un ejército de pulpos. Y van a hacer una torre para llegar donde está Rapunzel. También suavecitos. Están suavecitos, sí. Están super cute. Y de los dos lados trae para que lo cuelguen. En vez de ser tentáculos, son vestidos. Se ven bonitos con sus tentáculos que desaparecen vestidos. ¡Quiero comer! Chicos, aquí se me hace que hay algo adentro. Vamos a abrirlo. ¿Qué? ¿No hay nada? ¡Ya lo vi! Son cubrebocas de pulpito reversible. Son de varios colores, enojado, feliz, están súper bonitos. Uno morado, uno rosa. Y están súper cute. Chicos, espero que les haya gustado este video con los pulpitos reversibles. Y no olviden que si quieren uno de estos pulpitos que están panchoncitos y bien bonitos, vayan a la página de Facebook en la tienda de Noli. Les haya gustado este video y bye chicos, muchos besitos. Bye. Bye. Dale like y suscríbete. Bye. Bye.